Ҫитес эрнере Мускаври халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче тӗнче шайӗнче йӗркелекен Раҫҫей форум уҫӑлӗ. Унта курма килекенсене Чӑваш Ен те хӑйӗн вӑй-хӑвачӗпе тата хӑйне евӗрлӗхӗпе тӗлӗнтерме хатӗрленет. Куравра республикӑри шур халатлӑ тухтӑрсем усӑ куракан медицина меслечӗсемпе те паллашма пулӗ. Чӑваш Енри стоматологи поликлиники чи хастаррисене чаплӑ парнепе савӑнтарӗ. Республикӑри стоматологи поликлиники кӑҫал ҫӗнӗ проект пуҫарса янӑ. Унпа килӗшӳллӗн вӑл хальхи йышши хатӗрсемпе усӑ курса цифра лабораторине йӗркелесе пырать. Вӑл чылай регионшӑн ҫӗнӗлӗх шутланать, хӑшӗ-пӗрисенче хальлӗхе ҫук та. Курав лапамӗнче шӑл поликлиникин ӗҫченӗсем интраораллӑ сканерпа еплерех ӗҫленине кӑтартса парӗҫ. Вӑл цифра мелӗпе шӑл евӗр мелкисене тума май парать. Форума хутшӑнакансем Чӑваш Ен туризмӗн вӑй-хӑвачӗпе те паллашма пултарӗҫ. Кунсеренех стоматологи поликлиникин лапамӗнче 60 пинлӗх пӗрер сертификат вылянтарӗҫ. Унпа шӑл юсама та, протез ларттарма та пулӗ. Ҫавӑн пекех парнене ҫӗнсе илекенсене Чӑваш Ене килнӗ чухне тӑкакланакан ҫул укҫине саплаштарма та, сиплев вӑхӑтӗнче пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтерме те шантараҫҫӗ. Ҫак май ентешсемшӗн ҫеҫ мар, куллен Мускавра пурӑнакансемшӗн те кӑсӑклӑ пуласса шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.